Шӑматкун вырӑс чӗлхине еплерех пӗлнине тӗрӗслес текенсем диктант ҫыраҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем ҫак акцире кӑҫал 75 ҫӗршыври 200 пин ытла ҫын хутшӑнасса палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре хальлӗхе 800 ҫын тӗрӗслеве хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Акци йӗркипе паян журналистсене паллаштарчӗҫ. Пӗрремӗш хут хӑйне евӗрлӗ тӗрӗслеве Новосибирск студенчӗсем 14 ҫул каялла йӗркелени паллӑ. Каярах ытти хуласем те хутшӑнма пуҫланӑ унта. Ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Чӑваш Енре улттӑмӗш хут диктант ҫырӗҫ. Тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӗ ултӑ вырӑн хатӗрленӗ. Сӑмахран, Гайдар ячӗпе хисепленекен тата наци библиотекисенче, аслӑ шкул аудиторийӗсенче. Чи пысӑк лапам яланхилле Чӑваш патшалӑх университетӗнче вырнаҫӗ. Диктант текстне кӑҫал Гузель Яхина ҫыравҫӑ хатӗрленӗ. Ӑна аслӑ шкулта Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ертӳҫи Оксана Ачкасова вуласа парӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем диктант ҫырма улттӑмӗш гимназие килме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне акци Канаш хулинче, Йӗпреҫ тата Комсомольски районӗсенче иртет. Вырӑс чӗлхин правилисене аса илме Чӑваш патшалӑх университетӗнче эрнекунсерен тӳлевсӗр лекцисем ирттереҫҫӗ. Кӑҫал унта диктант авторӗн хайлавӗсенчи пуплев хӑйне евӗрлӗхне пӑхса тухнӑ. Енчен те ҫын куҫӑмлӑ майпа орфографипе пунктуаци йӗркине аса илме ӗлкӗреймен пулсан диктант сайчӗ пулӑшма пултарӗ. Диктанта хутшӑнас текенсен социаллӑ тетелсенче меллӗ вырӑна суйласа маларах регистраци тухмалла. Кӑҫал пӗрремӗш хут диктанта ятарлӑ ручкӑпа ҫырӗҫ. Чӑваш чӗлхине еплерех пӗлнине тӗрӗслес текенсене ҫакна пӗлтерер. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов.